Ya assalamualaikum, warahmatullahi wabarakatuh Mas. Waalaikumsalam. Ini Mas saya kan, uh, ini lagi ndelalah lagi apa? Main-main silaturahmi -main, uh, ke Magelang ya Mas ini. Hmm. Bertemu dengan Masnya ini, Masnya namanya siapa Mas? Uh, Andika. Mas Andika. Andika Pratama. Andika Pratama ini yeah, Mas ya. Dari Magelang. Magelangnya Magelang. mana? Magelang. Magelangnya seneng, seneng. Oh, ya seneng, seneng satu. Ya. Kota ya itu. Kota ini mas saya kan mau tanya-tanya ini mas ini. tadi kan perkututnya kan bunyi terus Iya lumayan uh, dapat poin lumayan banyak kan sekali iya. dapat hanya juara apa, dua poin. mas oh juara dua tadi alhamdulillah tadi tadi mainnya mainnya anteng tadi ya enak mainnya ini mau tanya-tanya uh, perawatan perkutut mas perawatan harian sama perawatan menjelang lomba maupun lomba nih, mas. kalau harian tuh sama dengan umumnya ya Paling ya rutin jemur. Tiap hari jemur dari pagi sampai sekitar jam 10. Jam sampai 10, jam 10 ya. Dari pagi dari eh, terbitnya matahari ya. sampai jam 10 ya. Ini nama burungnya apa mas? Nama burung ini ya, kan? gembul, gembul ya. Iya. Oh, gembul ini gembul. Perawatan berapa tahun berapa lama? Ini, ini, di saya kurang lebih setahun sih. Setahun. Ya? Lama di yang, di yang punya sebelumnya. Oh. Jadi perawatan di Mas Andika itu baru setahun ya. ya. Nah, Kalau ada... di yang punya sebelumnya kurang lebih lima tahun. Lima tahunnya. Ini silsilahnya dari mana ini? Burungnya dari mana? Ini magelang aja. Magelang aja ya. KTP Magelang Dan uh, pengembunannya Mas, ini pengembunannya rutin enggak ini Mas? Jarang, jarang banget. Ya. jarang. Oh, gitu Soalnya ya. kalau bangun siang. Oh, siang bangunnya ya Mas ya. Uh, kebiasaan kalau pencinta perkutut itu kalau malam malah begadang, entah itu ngobrol perkutut, <laughs> nah. itu uh, apa ngelus-ngelus burung perkututnya -bur iya, gitu ya. Dan untuk mandi mandinya Mas, ini mandinya gimana ini? Mandi si gembul ini sebulan paling enggak satu kali saya sempatkan. Sebulan satu kali saya sempatkan. Oh, dan untuk mandi sebulan satu kali, penjemuran. Penjemuran dari pagi sampai jam 10-an 10 ya, 10. Dan untuk pemberian makanannya nih Masih Gembul ini apa? Makanannya apa nih? Makannya anu ya, biasanya saya pabrikan. Campur Pabrik, eh, apa seperti gold coin, ya, apa? gold coin saya campur sama ponik terus saya, saya campur sama kenari set itu apa uh, pakan kenari, uh, gold apa? Coin juga dari gold coin belgia, oh macam bukan. bukan gold bukan. Coin juga gold dari produk golkoin tapi yang kenari oh yang kenari ya ya ya, ya. dan untuk uh, apa minumannya minumannya air matang apa air mentah biasanya air matang, air galon air galon ya oh, ya air, oh, air mineral biasa ya. ya air mineral dan uh, pakai pakai vitamin gak ini vitamin apa jarang sih paling ya saya kasihnya kacang hijau kencur itu aja kacang hijau ya pemberiannya berapa hari sekali dan berapa porsi nih untuk It, kacang hijau kalau kacang hijau biasanya kalau mau lomba aja kalau harian enggak oh, nggak, gitu. saya kasih dan kalau harian enggak dikasih oh. kalau mau lomba dikasih ya. Hamin berapa itu dikasih kacang hijau karena saya seminggu sebelum hari raya satu minggu kasih. Oh, oh. berapa butir itu paling kacang maksimal tujuh tujuh ya maksimalnya. Jadi, uh, dan uh, untuk pemberian makanan tambahan mas, ini uh, dikasih nggak ketan hitam apa beras merah apa godem, apa biji sawi dikasih gak? Saya kasih tapi kadang sok kadang doyan dimakan kayak ketan hitam itu kadang nggak. Uh, iya ya. Nggak uh, mesti nggak mesti. Uh, tapi tetap dikasih. Saya ya, kasih ya. Campur ketan hitam. Dan untuk anu mas ini kan kadang-kadang kan burung juga mengalami sakit apa apa untuk jamu apa obat untuk uh, sehat untuk burung perkutut mas jarang Andika ini kasih apa jarang. jarang? ya Alhamdulillah selama saya rawat belum pernah sakit jadi belum pernah saya kasih obat-obatan. Oh gitu ya. Nah, paling herbal aja itu kencur, kacang hijau. Oh jadi herbal aja ya. Iya. Dan sering gak juga uh, maksudnya dilatihnya itu berapa minggu sekali untuk melatih ke setiap komunitas atau kawan-kawan atau tetangga dan lain-lain berapa hari sekali gak mesti gak mesti, gak mesti ya kalau ke tetangga itu ya gak biasanya hari minggu seminggu sekali, seminggu ke, tem sekali ke tempat teman ya kerek ke tempat di tempat teman ya gitu. kerekan gitu ya oh, oh. tempatnya oh, oh. di mana kalau di Magelang Mas di, di Magelang di Magelang kota juga sebelah Akmil itu Keranggan oh Keranggan oh. sebelah Akmil jadi untuk uh, kongmania daerah Magelang dan sekitarnya Magelang uh, bisa uh, silaturahmi atau guyub rukun bareng di daerah boleh uh, Kermil gitu gitu yeah. itu, ya <laughs> Dan kalau di rumah Mas, ini uh, punya burung perkutut berapa, Mas Andika? Nih? Sekitar 20 sih, 20 puluh lebih ya? lah. Lebihnya nggak tahu, lebih uh, berapa. <laughs> dan yang untuk kacuannya ini si gembul iya, ini. Si ya, Gembul. ada dua sih, tapi yang tadi kok kurang kerja itu. Oh, kurang kerja ya, ya si gembul. Uh, kurang maksimal, kurang maksimal. Dan kalau di rumah Mas, jarak gantang itu berapa meter di setiap uh, sangkar satu sampai sang sangkar yang lainnya? kalau ini sekitar 2 meteran ya. Tapi kalau yang lainnya deket-deket jaraknya. Oh, kalau yang ya. yang khusus saya khususkan untuk lomba ini memang jaraknya jauh-jauh. Sekitar 2 meter lah. satu setengah sampai 2 meter. Oh gitu ya. Iya. Dan untuk uh, perawatan malam hari ini Mas. Perawatan ha malam hari gimana ini? Si kembul sendiri nih. Kalau harian sih enggak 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 sama seperti lainnya ya. Kecuali kalau mau lomba saya main krodong. Saya krodong tak tutup kain krojong itu uh, di kerodong ya. ya. tiga hari sebelum hari ya, saya full krojong. Jadi tiga hari sebelum hari ya di full kroda ya, gitu ya. Kalau udah sebelum itu los kroda gitu ya. ya. Sore mulai sore sampai pagi itu saya kerodong. Gitu. Dan kerodong sendiri itu memilih enggak ini, memilih milih warna krodong enggak. enggak. Seadanya, Seadanya sih ini. Ya. Mau warna putih, merah, ya. uh, tetap uh, suka dia ya. ya. Dan selain burung uh, gacoran, di rumah punya enggak mas burung-burung perkutut yang katurangan gitu? Misalnya. Ada, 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 ada. Berapa sih? berapa, Dan enggak, enggak ya, banyak juga. Buat langenan, ya, buat gitu ya? ya buat untuk lengkap-lengkap aja lah. Dan ini mas, ini uh, Gembul sendiri punya katurangan enggak nih? Apa punya ini... silsilahnya dulu gimana gitu, cerita-cerita? Teman -cerita. temen nah. bilang makanya saya kesini nama si Gembul itu, karena perutnya itu agak gede, oh, agak melendut oh, oh. ya. Agak ngantong gitu ya. Iya betul oh, ini tapi jadi kok pas pas gak mengeluarkan iya. nganu ya. <laughs> gak tahu ini. Nah, jadi memang burung perkutut suka begitu kalau uh, dia lagi mengeluarkan ciri fisiknya memang kadang keluar kadang tidak. <laughs> iya. <juga. laughs> Dan ini Mas untuk Mas Andika sendiri uh, berburu burung perkutut Paling berkesan, atau paling jauh, atau paling susah mendapatkannya, gimana nih, Mas? Paling jauh, di mana sampai mana? Cari ya paling yuk, si komunitas teman-teman, magelangan aja ya. Kalau ada yang kira-kira seneng, kok cocok ya? Coba-coba nanya maharnya, berapa? Oh, gitu Kalau ya? Enggak, jarang jauh-jauh, jadi dipantau. Uh, ah, bisa langsung, gitu. bisa langsung, langsung dipantau ya, jadi harga seduluran, gitu. harga seduluran <laughs> gak naik <jadewi>, gitu <laughs> Dan untuk uh, paling berkesan mas ini paling berkesan untuk mencari burung perkutut itu apa paling berkesan gitu. apa uh, susah mendapatkannya atau gimana? Ya, atau kadang tradisi. kalau yang kita senangi gitu kadang sama yang punya itu kadang belum tentu dijual gitu, padahal kita dah Naksir banget gitu ya sama burungnya Tapi nggak dijual gitu oh, gitu ya oh. Dan ini mas untuk mas Andika sendiri Untuk eh, perawatan burung perkutut Untuk proses penjinakannya itu gimana nih? Kebetulan saya ini Ngambilnya itu udah lumayan jinak burungnya oh. Jadi nggak perlu diterapi penjinaan lagi oh, gitu ya Iya dan untuk yang lain maksudnya yang untuk burung perkutut giras, untuk Mas Andika sendiri, uh, kalau umumnya sih ikut kan. kayak teman-teman kayak sering dimandikan, dipegang gitu sering biasanya dimandikan. Saya, oh, ser saya rutinnya biasanya pakai air leri itu, beras, cucian oh, air cucian beras, beras itu ya. ya? Itu dicampur nggak? Dicampur atau polos? enggak? Nggak, ya? polos saja. Polos saja, nggak dicampur daun sirih gitu ya da. enggak Nggak, itu polos saja. Ya. Yang penting habis mandi itu saya biasanya kasih kacang hijau kencur gitu. Oh, gitu ya. Jadi untuk biar sehat dan yeah. penghangat gitu ya. Yeah. Dan ini mas untuk eh, apa perawatan untuk lomba itu sebenarnya ada perawatan khusus nggak di hari hanya di lapangan atau di eh, rumah mau berangkat itu ada perawatan khusus enggak? Gak ada sih. Paling ya itu tadi seminggu sebelum hari itu saya kasih kacang hijau sama kencur. Setelah itu dari Senin sampai Kamis itu los jemur. Full jemur ya, gitu full ya. jemur. Jumat Sabtu biasanya langsung uh, paling jam-jam sembilan -jam setengah sepuluh udah saya terdukan Terus saya angin-angin habis itu masuk ke rumah. Oh, gitu ya. Ya. Uh, ini si gembul ini kurang lebih berapa? Usianya berapa? ya kemungkinan ya itu. Sepengetahuan Mas Andika sendiri. Tujuh tahunan ya? Tujuh tahunan oh. ya, jadi memang burung udah mapan. Iya. Satu hampir satu rambahan. Iya hampir satu rambahan. Dan ini Mas Andika, ini Mas Andika itu sering juga nggak berburu burung perkutut yang uh, mistis atau mitosnya <laughs> itu punya mistis atau katurangan atau ciri mati di uh, berbagai pelosok atau berbagai kota. Jujur juta, apa enggak juta. ini ya, ya, jujur, <laughs> harus jujur ya untuk mas, enggak mas, jarang mas biasanya ya dari teman-teman aja gitu, oh, gitu ya. mm -hmm. jadi kalau ada ciri mati atau katurangan itu bonus gitu ya iya Gacoran gitu ya mas. Iya. ya itu loh mas kadang kalau ada yang kacoran atau ciri mati itu kadang sama yang punya itu jadikan kelangenan jadi susah kalau mau ditebus itu biasanya orangnya enggak mau yang punya itu kalau oh, gitu ya mm -hmm. Dan Mas Andika sendiri ini uh, suka burung perkutut sejak usia berapa ini? Wah ini sudah dewasa itu awalnya kecil. itu udah dewasa mas ya. ya. Awalnya itu hanya ikut ikutan aja Mas, ikut ikutan temen aja kan temen kok punya kutut, terus dulu saya ocehan sih, ocehan tapi ]nya. ya hanya hanya uh, apa? Sebatas apa, bukan kenari, lomba apa, ya, kenari, labot itu umumnya ya. gitu. Terus temen ada yang pelihara kutut, tertarik lah langsung karena nggak langsung ya berburu juga pengen juga punya tapi dulu masih berapa tahun yang lalu itu belum ada lomba-lomba meriah Mereka kayak sekarang ini meriah oh. seperti ini ya malah sekarang itu di uh, komunitas ocean juga pada pindah ke anggungan gitu ya iya <laughs> <laughs> entah kenapa memang uh, Lombanya juga ramai juga komunisnya komunitasnya juga tapi persaudaraannya lebih erat Dan ini mas untuk Magendang sendiri itu ada Apa latber itu setiap itu minggu itu. itu apa setiap bulan sekali atau setiap minggu, ini minggu, ini minggu sekali kalau Magelang baru kita baru ini ya. Kalau yang khusus Magelang masih vakum dulu ini. Enggak tahu nih teman-teman ini belum. Mungkin yang akan datang ke depannya ya. Ini ya, kan sementara ini yang ini dari grup teman-teman saudara kita di Salaman. Salaman ya. ya. Ini baru mulai ini yang pertama. Kemungkinan, Insyaallah ini teman-teman dari Jatis Temanggung bekal itu juga. Ya, ini lagi lonceng. Iya ya, mau lonceng. Jadi dari jedes, temanggung itu juga ada itu apa ya gantangan apa iya, kerean Karena si kan? kerek, kerek juga. ya. Kerek. Hmm, memang mantep iya, apa iya. maksudnya anak muda sekarang. Iya betul. Pencinta burung perkutut tidak hanya orang tua tengah pada zaman dahulu ya. Iya. Dan ini mas eh, pertanyaan terakhir ini ya mas pesan untuk perkutut eh, mania atau kung mania, entah itu anak muda, eh, orang dewasa maupun orang tua, eh, agar tetap nguring-uring budaya Jawa atau melestarikan burung perkutut ini gimana mas pesan pesannya mas? Ya pesannya sih gak hanya ikut ikutan ya, ikut nah, ikutan tren ya, ini kan karena kan perkutut lagi booming istilahnya, makanya banyak yang anak-anak muda itu yang beralih dari dulu ocehan ke perkutut gitu, loh. kalau bisa sih Seterusnya nggak hanya karena tren aja takutnya nanti kayak tren-tren lainnya kayak tren batu wake, tren bunga-bunga itu kan iya, iya. hanya istilahnya sesaat atau itu. Nah, ya maksudnya sih maunya seterusnya itu. Iya iya. Jadi uh, memang burung perkutut dicintai atau disukai untuk uh, semua kalangan Atuh. gitu ya. Jadi kembali ke tempo dulu uh, dulu pernah ramai pernah jaya di Indonesia ini burung perkutut. Ya, mas, ya. khususnya lokal khususnya lokal iya. burung berkutut lokal agar iya. tetap lestari tetap nguri-nguri kebudayaan Jawa uh, dan terima kasih Mas Andika ya. semoga saja Mas Andika selalu sehat selalu bersama keluarganya Amin. sukses selalu ya. dan murah diberi murah rezeki banyak Amin. rezeki untuk Mas Andika dan keluarganya ya. dan tetap kuyu uh, rukun Mas Andika beserta uh, komunitas di uh, Magelang. Magelang dan sekitarnya. Ya. Tidak lupa pula, saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh.